Re le amohela mona inside the Baobab tree. Dumelang metswalle. Nna lebitso la ka ke Bonolo. Enwa ke Baby Bab. Ebile re na le motswalle wa rona ya moholo, Old Baobab. Baobab. Hantle haholo Baby Bab. Ha re dumediseng Old Baobab kaofela ha rona. Dumela Old Baobab. Jwale he, ke nako ya hore re tsokotse mmele ya rona. Ke a tseba hore ke nako efe eo. Ana le a tseba hore ke nako ya eng metswalle? Oh, nna wa tseba hore metswalle ya rona e reng? E reng metswalle ya rona? Ba re ke nako ya ho bina pina. Tsokotsa mohatla wa ka, ke nako ya ho bina. Ha re bineng he metswalle. Let's shout hello, Molo, Tovela, Abusheng. Hello, Tumela, let's shout hello, Molo, Tovela, Abusheng. Say how's it and Eta, what's up and Sawubona. Shaking hands is our style. We greet with a friendly smile. Goeiemorgen. Locha, Botani, rubbing shoulders with a pat on the back, high five with a mighty whack. Hello, Dumela, let's shout hello, Molo, Tovela, Abusheng. Hello, Dumela, let's shout hello, Molo, Tovela, Abusheng. We say how's it and Eta. What's up and Sawubona. Shaking hands is our style. We greet with a friendly smile. Goeiemorgen and Kunjani. Locha, Botani. Rubbing shoulders with a pat on the back. High five with a mighty whack. Hello, Dumela, let's shout hello. Hello, Dumela, let's shout hello, Molo, Tovela, Abusheng. Hello, Dumela, let's shout hello, Molo, Tovela, Abusheng. Hello, Dumela, let's shout hello, Molo, Tovela, Abusheng. Ke tshepa hore le ratile pina ya rona metswalle. Nna ke ratile haholo. Hantle haholo Baby Bab. Ho bina ho monate haholo. Le nna ke a dumela Baby Bab. Ho bina ho monate haholo. Hantle. Metswalle, bosiu bona re lo roballetsa lapeng ya nkgono wa rona ya moholo. Eya, re ilo roballetsa mane ha magogo. Ke thabile haholo ho ya ha magogo Baby Bab. Le nna Bonolo. Ke a tseba hore magogo o tlo ba a re tshwaretse dipale tse ngata hampe. Eya, le dijo tse monate haholo. Aowa Baby Bab, o nahanne dijo fela. Eya, magogo o pheha dijo tse monate. Eya, o nepile moo Baby Bab. Ebile le dipale tsa hae di a thabisa. Tsona di a thabisa. Metswalle, le lona le rata ho tjhakela batho bao le ba ratang. Ka nnete. Ke thabela ha le rata le lona. Nna ke se ke paketse mokotla wa ka. Jo, o entse hantle Baby Bab. Eya, jwale ke se ke loketse ho tsamaya. Njwetse he mokgotsi. Ke o jwetseng? Njwetse hore o paketseng. Oho, nna ke pakile bolo ya ka ya maoto e bapalang ka ntle jareteng. Le buka ya ho toroya. Le skaftini sa ho nka mofao ha ke kgutla. Hao, ke tsona fela? Eya, ke tsona fela. Atjhe Baby Bab,
o hloka ho pakela ntho tse ngata ho feta moo. How? Jwalo ka dintho dife? O hloka ho pakela ntho tseo o di hlokang, Baby Bab. Eya, empa ke hloka bolo ya ka, le buka ya ka, le skaftini sa ho nka dijo. Jwale ha o robala o tlilo aparang? Di-pyjama. O di paketse? Jowe, ke di lebetse. Wa bona he, ha o robala matlung a mang, o hloka ho pakela ntho o di hlokang haholo, e seng tsa ho bapala fela. Jo, ke tlo etsa jwang Bonolo? Se ke wa tshwenyeha mokgotsi, ke tla o thusa ho pakela. Jwale ha re utlwe hore metswalle ya rona e batla hore jwetsa eng. Ho lokile. Ke rata ho ja le aswaka. Ke rata papa le mama. Re a leboha haholo metswalle. Utlwile Baby Bab, metswalle ya rona e tseba dilo tse ngata. Tsokotsa mohata wa ka. Empa metswalle ya ka, ke nako ya hore re phomoleng hanyane fela. Se ke nna tsamaya metswalle. Eya, re tla be re tshwere ntho tse ngata ha re hutla. Dulang hona moo. Re tla e bona hona jwale. Inside the Baobab tree. Inside the Baobab tree. Hello, welcome back to Inside the Baobab Tree. Oh, I'm Baby Bab. And I'm Bonolo. Great, let's see what the giraffe scope has to show us. Yay! This is our friend, the giraffe scope. Yippee! Giraffe scope! We love the giraffe scope. When we look through the giraffe scope, we can see far, far away. We can look anywhere we want. The giraffe scope is very clever. Oh, look, they are children. They are pillow fighting. That's when you hit each other with your pillows. But you're not supposed to hit too hard, and people always end up laughing and having fun. Look at that, Baby Bab. They are drawing colorful pictures. It must be nice to share your drawings with your friends. Let's look again. Oh, look! The giraffe scope is showing a sleepover that has a night of yummy food planned. It looks very beautiful. And there's pink everywhere you look. They must really love the color pink. That was some amazing view we saw today. Yes, it was, Nolo. See, I told you the giraffe scope could see anything, anywhere, and that was great. Awesome. All done with the giraffe scope. Let's put it away and catch it another time. Twist my tail. Metswalle, hala tjhakela metswalle lona. Na le nka eng? Oho, ke a bona jwale. Ba bang ba nkile di-pyjama. Ba bang ba nkile dikobo tsa bona tseo ba di ratang haholo. Nna he metswalle, ke rata e mmala o bolou. Ona he metswalle, ke mmala wa lehodimo. Lona? Aha, ke a utlwa. Ke eng hape eo le nkang? Oh, ke a bona. Bona yane o nkile dipapadi tsa hae. O lo bapala ka dimpopo. O nkile le bolo. O nkile ntho tsena kaofela tsa ho bapala. Jo, ka nnete ke ntho e nngwe nnete haholo eo. Hele metswalle, re tla kopana hona jwale. Radio ya rona e se loketse ho bapala pina e monate. Nna le batla ho mamela.
Le se le lokile metswalle? Ho lokile. Ha re bineng he. Ha re tjhakella metswalle ya rona, metswalle ya rona, metswalle ya rona. Ha re tjhakella metswalle ya rona. Re tsa ntho tse ngata, re balla mabete, re tlolla tlol, tlolla tlol, tlolla tlol. Re balla mabete, re tlolla tlol. Ha monate re jwetsa palle tse tshosang, tse tshosang, tse tshosang. Re jwetsa palle tse tshosang. Ha re qeta re tshehe, re tsikinyetsana haholo, haholo, haholo. Re tsikinyetsana haholo, re qapolane bohle. Ha re tjhakela metswalle ya rona, metswalle ya rona, metswalle ya rona. Ha re tjhakela metswalle ya rona. Re tsa ntho tse ngata. Ho lokile he baby Pep. Metswalle le lona etsang le rona. Yay! Ha re mameleng. Ha re tjhakella metswalle ya rona, metswalle ya rona, metswalle ya rona. Ha re tjhakella metswalle ya rona. Re tsa ntho tse ngata, re balla mabete, re tlolla tlol, tlolla tlol, tlolla tlol. Re balla mabete, re tlolla tlol. Ha monate re jwetsana palle tse tshosang, tse tshosang, tse tshosang. Re jwetsana palle tse tshosang. Ha re qeta re tshehe, re tsikinyetsana haholo, haholo, haholo. Re tsikinyetsana haholo, re qapolane bohle. Ha re tjhakella metswalle ya rona, metswalle ya rona, metswalle ya rona. Ha re tjhakella metswalle ya rona. Re tsa ntho tse ngata. Se ka ba monate pina yane. Jwaleng he metswalle, ha le tjhaketse metswalle lona, le bina dipina dife? Oho, le bina pina tse ngata tse monate. Ke eng hape eo le etsang? Ke a bona mane ba bala dibuka. Dibuka he metswalle ke ntho tse ntle haholo, hobane tsona di tshwere dipale tse ngata ngata ngata. Ke eng hape eo le etsang? Ba tsikinyetsana kaofela ba qabolana. Ho monate haholo ha o tjhakela motswalle wa hao. Jwaleng he metswalle, ha re phomoleng hanyane. Inside the Baobab tree. Inside the Baobab tree. Welcome back to Inside the Baobab Tree. Baby Pep, look. This is called a glowing bug necklace. It's very fun to make and play with at a sleepover. Would you like to see how I made it? Yes, please. What about you, friends? Would you like to see how I made it? You would? Oh, right then. This is Tuli the toolbox, and inside it has everything we need to show you how you can make a glowing bug necklace. Let's wake Tuli up. Hello, Tuli. I'd like to make a glowing bug necklace. Please may I have all the tools and materials I'll need? Great. It sounds as if Tuli is ready. Let me reach inside. So, I'll need a string, glow sticks,
pipe cleaners. Wonder what's in here. Oh, eye buttons. Some glue. I can't feel anything else, Tuli. Is that all I need? Oh, great. We're ready. Let's get making. Buzz. Buzz. Make and do, make and do. Oh, Lolo, do we have everything? Yes, we've got everything, Baby Bab. Yahoo! Now I can show you how you can make your very own glowing bug necklace. Yay! Let's make it. Woohoo! So, first we'll take our glow stick and pipe cleaners. What we need to do is make antennas for our bug. This is simple. You take your pipe cleaner and you fold it in half, like that. Then you go to the top part here and curl it around like that. Oh, curly, Nana. And you open it up a little bit. So you have your antenna. See? Oh, wow! Then we take some glue, put some glue at the top part of your glow stick like that, just a little bit. Then you take the folded part of your antenna, put it down and stick it on the glue. Wow! Then once you have it stuck on, put it away so it can dry. Then you take your pipe cleaners, 2 different colors. Take purple and yellow. Now we'll make our wings. Oh, yippee! So you take the bottom part here, make a small loop, Wow! then fold it in there. See? Oh, yay! Then you take the other side, make a loop like that, and you also fold it in. You do the same with the other one. Make a loop, fold, make another loop, and fold. Oh, yay! I love it, Nana. Then you take your 2 wings together and you join them like that. Oh, wow! If you like, you can put glue on them so that they can stick together. When you're done, it will look something like this. See? Wings. Wow! Yay! When you're done, you take your bug again, take some glue, put it in the middle there, and you stick on your wings. Oh, You can also stick on your eyes, and then your bug will look like this. oh, Nana! Wow! I see the eyes! Oh, I love it! And to make the necklace, all you have to do is take a string and put it at the edge there. Oh, Tie the string, and there you have it. wow! Will it clear, Nana? Yes, Baby Bab, if you break the stick here. Ha-ha! Yay! Twist my tail! Metswalle, ke tshepa hore le thabetse ho bapala le rona tsatsing lena. Oh, re a leboha haholo ha le bapetse le rona. Tsatsing lena, re ithutile ka ntho tse ngata tse thabisang haholo. Eya, ebile re entse ntho tse ngata. Empa ke nako ya hore re sadise metswalle ya rona jwale. Oh, motsotswana fela hle.
wa tshwenyeha baby Bab, re tla bona metswalle ya rona tsatsing le leng hape. Ha, wa tshepisa? Ke a o tshepisa. Oh, ho lokile. Ke tla bona wena hape. Salang hantle. Salang hantle. Tsatsing lena inside the Baobab tree, re ithutile ka ho roballetsa malapeng a mang. Re ile ra bina pina e monate. Giraffe Scope e re bontshitse hore bana ba etsang ha ba ile roballetsa. Ebile re iketseditse glowing bug necklace ka nako ya make and do. Ka nnete e ne e le letsatsi le monate. Re tjhakeleng hape mona inside the Baobab tree. Ho ne ho le monate ho ba le lona. Salang hantle metswalle.